Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah ve ala alihi ve men tebi'ahu ve men wala. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelki bixêr hatin vedere. Her tim bêjin Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefqehu qawli. Allahümme amin. Em giştin alamet el-firqatin naciye. Her firqak alametek xwe Yani mesela Sufiyan Quburî tu dibînî alemeke wan heye. Îbadetê mirona dikin. Yan ban dikin ya ceyranî. Yani bid'ata qebûl dikin. Şirk cewana ne şirkî î Allah subhanahu teala gotiye. Şirk li cewana yek tewhîdî esma û sifat bike. Yani yek Quran da bêje Sar zahirî be. Wek Allah subhanahu teala got destî wî heye, çavî wî heye. Taban em isbat dikin çi Xweda gotî bes em nabêjin wekî çavî me ye, wekî destî me ye. Na, eva kufr e. Li cewana heger te ew tişta isbat kir, şirk û kufr e. Çê nabe. Subhanallah, yani tu dibêjî Xweda tiştek daxistî şirk û kufr e. Ne meqbûl e. Ehl bid'e tab ameten hanan e. Şia hewşî alametek wan heye. Çi ye? Ya Husên, ya Hesen. Felfirqa necî hewşî alametî wan şî heye. Hew hindigin nêv xelkê de. Hindigin nêv xelkê de. Bije الفرقة الناجية هم قلة بين الناس دعا لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. هو هندق نيف خلق كذا بيخبر عليه الصلاة والسلام. جوارا دعاء كر. طبعا هو أهل الحديث. يعني أم حديث دبن علامات أهل السنة. أم قوتني خلق ناكم بيش قوتني الله بيخبر ناكن. هر كي ببر أم ناكن. بيشيا قوتني الله بيخبر أبو علامات ما بيخبر قوت طوبى الغرباء وناس صالحون. بيروزي باش خلقي غريب را أي غريب دباني في ملت خدا جبو أوليخا خالتنا إصلاح كارن. في أناس سوء كثير. نيف خلقي خرابي بردا. من يعصيهم أكثر ممن يطيعهم. من يعصيهم أكثر ممن يطيعهم. يعني بر يعني بر خلق لبي قلتني خلقها درة ومعصية ديك برتري خلقي طاعة طاعتي واندك هؤلاء مصلحن. دجنا خلقها وامكن نا متشددي وهابي. أي سبحان الله. طبعا إنسان هندق بين في خلقها دنا يعني خرابة. الله سبحانه وتعالى جاء وقليل من عبادي الشكور. هندق جاء عبادي من هيا سباسي ديكن. شكري الله ديكن. بربونا يعني راسبونا نا أمتي مسلمان برا دي مليارة تقريبا. حمي راسه نا. في أجنيفوندا من طائفة المنصورة. النيف أف شراعي دبيني ونيف أولي تنها دبيني ونيف معتقدات تدبيني باوري هندوسي أزيدي زردشتي علوي وأولا ونصراني ويهودي هم؟ نيفوندا ولا جراسته إسلام. إسلام دا طائفة هنا. هيدما دقلبة أشعري ماتريدي معتزلي جهمي شيعة. نيفوندا أهل الحديث هي سني. نيفوندا أهل الحديث هي ونيفا أهل الحديث تقي هي ومؤمن وباورمند هي ولا مثلا طبعا باش تدري جنب الله يا الأفضلية جنب الله يا. بس كظاهريا أصحاب الحديث هاو باشتري كس لبيري بيخمبر عليه الصلاة والسلام درن. أبا أصحاب الحديث. والفرقة الناجية يعاديهم الكثير من الناس. الفرقة راس حميد دجمنية وان دكن ودراول سروان دكن ببختي سروان دكن ونقبة ونوال سروان چي دكن. وكناني المعطلة سرما چد بجن؟ سرما بجن مشبهة. المعطلة سرما بجن مشبهة. چونكي أم ثبتين أسماء وصفات الله وكي الله قتي يعني تخليه بحرفه مثلا. Hejî eva teşbîh e. Ê tê tiyan Quran dikiye. Yani Quran tiştekî teşbîh didaye. Ama em ehl-i sünne cin ve men şebbehallaha bi xelqî fehuve kafir. Ê çawa tu bijî em muşebbihane? Em cin î Allah bişebihîne kufr e. Sarxeci em munezzihin. Yani Xuda ji xelatî kêm dike. Çi ye kêmayî te yani tu kêm dikî Allah ji xelatî? Çi ye? Bi rastî tenzîh e yan tehrîf e? Ê te te digewirîniye. Yuharrifûne el-kelime an mewadi'ihi. Te digeyirîniye. Te dûr dixîniye. Her çi be yani eş'erî be yan mu'tezîlî be yan maturîdî be şîa ji bîr ke. Şîa zû da kufr dana. Ne naka da. Ummeten kefret min zemen. Feva eva ne tesbît e. Eva tehrîf e. Eva ne tewîl e. Ne tenzîh e. Tenzîh te Allah neşebihînî mexlûqatî Allah. Ji kîmayî Allah binezînî. Ê rast e. Bes ne tiştê Allah gotî ez biherfînim wala neketî serî min e. Ey serî te aqil kêm e. Bav ji sifetê ehl sünne vel cema'a ne em gotinî Allah û pêxember cema reqemî yeke ye. Piştî ve tefsîr ulema te. Ha? Sahaba, ulema. Belê. Bes tiştek em nakin pêşwana. Na. ولهم أسوة بالأنبياء الذين قال قال الله عنهم يعني أسوة ربزة ربزي مكينة بيغمبر عليه الصلاة والسلام حمي وكذلك جعلنا لكل نبي عدو عدو الشياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض. Yani maqsadî wî çi ye? Maqsadî muellif rehmê Xweda li ser be, dixwaze ji te re bêje hetanî pêxemberî Xweda dijminî di wan hebûn. Ne bes di te ne. Yani dilê xwe teng neke. Wallahi şerê min dikine nehêlin ez biltezmim. Ê pêxemberî Xweda ya silavê Xweda li ser wan be hemî dijminî wan hebûn. Ê te ê te tune be. Taban heye. Allah subhanahu wa ta'ala ve derece wî ayet nivîsandiye jî. Ve kezalike cealna li kulli nebiyyin edû. Edû te ne, her pêxemberek re me dijmin çî kiriye. Bes dijmin na, nesekinî ve dere. Edû şeyatîn el insi vel cin yuhi ba'dum ila ba'd zuhrufel qewli gurura. Taban dijminî te heye. Ins û cin. Ew gotina ji hev re dibêjin. Weswesa cin ji te re xelkê dişîne ji bo te ji vê re derxîne, cina ji te re dişîne ji bo tu derkevî, mêrek ji te re dişîne ji bo tiştî ji olî îslam derkevî, ji bo şîrîn dinya şîrîn be ber çavî te. Çiqas xelk hene keç hene destmalî xwe daxistin li ber ber mêrî xwe. Ya eva dijmin eva ne mêr e. Û çiqas mêr hene ji bo keçkeke olî xwe gewirandin. Eva ne hezkirin e. Eva çekirin e li cehennim e. Em ne dijî hezkirinê xweş e. Hezkirinê rast bi sînorî Allah ha dernekeve derve. Were were were. Were. Em behsê hezkirinê dikine dûr nekeve. Ne heramê, helalê. Eh, xweş e. Hezkirin li aslan Xweda hezkirin kirê dilê te ye. Taban ya axî. Tu dibijî Allahümme nes'eluke hubbek ve hubbu men yuhibbuk ve hubbu kulli amelin yuqarribuni ila hubbik. Ya tu pirs dikiye, tu pirsê Allah dikiye, hezkirinê Allah, Allah ji te hez bike. Heye, hezkirin rast heye. Bes birege rast ev e nuqta. Birege rast. Ne birege heram û xar. Na jê hez dikî here malê we. Derî xîne. We'tul buyute min ebwabiha. Here derî re têkevî. Selam aleykum apo çawayî başî. Ala ma tin keçî te ser sunnetî pêxember bixwazin. Her el sünnetillahi ve resulü. Sünneti peygamber. Ara ama tincim de. Eger tu jî hez dikî. Eger fe'lê hez kirine. Here wekî Allah ji te re gotî here. Ne wekî şeytan. Su su mu mu fu fu u u. E, qebûl dikî ser xwişkê xewla? Na, behsa şeref neke. Ê basa çima çima namus û şerefê xelkê re diştexilî ya. Wala keçî xelkê ne rabûye, ne mezin bûye. Ê tu mezin nebûye tu? Tu bêtir bayî? Heger filan kes bêtir baye. Pirseke. Ya dünya grovera ha haş xabe. Behsê ve mewdu'a dikim dünya grovera wallah. Grovera va dairiye. Hm? Dilife. Tu çi dikî we ser ta? Çêbe. Keme tu dîn tu den. Eva. Baş ba başbûn te te. Xeraba xarbûn xerabûn te te. Fewla dijminî te te te. Ji cin û ins. Şeyatîn el cin vel ins. Şeyatîn el cin çi dike? Xerabiyê geşta re dişîne, hevaleke gelkî nêzîk kişta, bes çi? Weswesî şeytanî cin tê de ye, ev jî bûye şeyatîn el ins. Û gotinî xweş û şêrîn ji te re dibêje hetanî te dûr xîne ji rey îslam û rey şêrîn û rey tewhîd. Mumkin heke mubtedi were şubheteke têke dilî te tu bawer bikî. Çima zeîf îmanî, zeîf eqîdeyî, zeîf e îmanî te. Felazim quwet be. وهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عنه قومه ساحر نوقت نكي ساحر كذاب قلت نكي مجنون شاعر كاهن قلت الله تقول نا كاهنة نا شاعرة ونا دينة دين يعني دين بون نا أول Em bawerî bi gotinê Allah dînin, ne bawerî bi gotinê dijminî pêxember dînin. Na. Dijmin e ke çi çi bawer bikiye. Yani gotinekî ew ev ev pirtûka jî digotinek eva sihr e. Çima ser texeyulatî wan bû. Wallah ev çi pêxembereke ezîm e. Ev çi ye aleyhi salatu vesselam. Hetanî zimanî dijminî xwe nizanibû. Bes dîsa tişt Quran de hate nivîsandin ev pêxembera ummî ye nizane binivîsîne. Allahu Ekber. Çi ilm e. Çi zîrekbûn e ya Resulallah. Ma hâzâ? Tişt gotin nedîtî xeybî û çî bû. Sadaqte we ente sadiqû. Teb'an pêxembereke ji Allah ye bêguman. Wallahî yek nikare tiştekê bêje ev pêxembera dixurî negotiye. 1500 sal teqrîben. Çi got çî bû. Quran çi dibêje ilm te çık çık xed xed xeşêr dike ilm. ilm zanist eslan digewire namîne. Ma sabit e na sabit e. Ne sabit e. Teyib ez meseleyeke ilmî ji we re bêjim. Allah subhanahu wa teala Quran de behs dike. Dibêje tu çiya we dibînî tu hesab dikî çiya sekinî ye. Bu çi mene be? Wallahi ez neçûma mewqi'eke İslamî. Na wallahil azîm. Ez çûm mewqi'î ne İslamî. Çimkî ez zam kafirî dime bawer nakim mewqi'ê İslamî. Bu ez her mewqi'eke kafir wekî wan bawer dikin. Bi Xuda ez çûma mewqi'eke Elmanî çimkî Elmanî zanim. Ez çûm mewqi'eke İngilîz, İngilîzî min şe yani baş e. Ez jî zanim. Nivîsin çiya çi ye mesela? Çiya diherike gelê cemaet. Çiya diherike. Everest her behs, behs bikin Everest. Her sale çend santîmetre ziyad dibe. Û heye kêm dibe. Eva piştî 1400 salî yanî berî demeke keşif kirine. Piştî 1450 salî keşif kirine. Hey Qur'anê behs kiriye. Çima ez behsê çiya dikim bi taybet çiya? Çimkî tişteke bi rastî ne ber çav e. İnsan nikare veşte nas bike. Nikare têkeve nîv çiya zanibe. Nikare zanibe kevir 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 hev hagî hişk dibe û berz dibe bilind dibe. Kî veşta zane? Ne meqûle wallah. Wallahi innu hâzâ vahy min Allah. Yan sema النجم الطارق. النجم الطارق çi ye? الذي يطرق dengekê derdixîne. Ev pêxembera aleyhissalatu vesselam çawa baş zanibû heke ne heqîqî û ne rast û ne jî îlaheke heq bûya. Belge ye îlaheke rast e, pêxembereke rast e. Û ji bûna wila ilmî rast pêşiya te dîne. Çi tenaqudek ebeden nîne. Ne zarok çawa te û ne li dinya û ne çawa dinya çî bû ebeden 100%. Û ilm derew derdikeve û ilm digewire û Quran rast derdikeve û her tim rast dimîne. Elhamdülillah em ser wallahi elhamdülillah em Müslümanın ser vere û em ser rey tewhîdin. Ni'meteke mezin e. Haj li ve ni'me hebe. Baş e. Fa Pêxemberê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem dijminê wî digotin ava sahireke derew e. Tiştekî ecîb hanî. Û dijminiyetî wî kirin. Çima? Gava bana wan kir hîneme deahum île tewhîd. Qebûl nekirin. Qebûl nekirin meşta. Fegava tişî wilo bikî ke dijminiyet te bikine. Û berî we berî berî bana wan ke tewhîd kanu yusemmunehu mâzâ? Es-sâdiqul emîn. Te salih bî kes nêzîkî te nabe. Tu muslih bî nêzîkî te dibin. Bes wallahî wallahî tu gavanî salih û muslih bî eva ni'meteke gelkî mezin e ji Allah. Erê bi Xwedê. Ne her kes dikare wilo bike. Hene xelk tirso nekin. İlim lazim e. Tewhîd lazim e. Û ê mêr bila were pêşiya te. Bi ilim. Ne bi cehil, ne. Bi de'wa, bi nermbûn, bi sabr, bi hikme. Hez dikarî bi de'wa bikî. رقم سبعة علامات الفرقة سئل الشيخ عبد العزيز بن باز رحمي خدا لسر بن باز بجا هات برسكرين سر فرقة ناجية كينا قود هو سلفينا ناو ناو ناكوي سلفية بس طبعا از بيجم أصحاب الحديث. چونكي السلفي مع الأسف بني بشبشة. السلفي مدخلي هي للسعودية سلفي جامي هي أو شي سعودينا سلفي حفتر هي لليبيا السلفية الرسلانية هي لمصر. اي والله أفتشي جماعة باشتر بجا سنيمة لسر منهاج السلف. طبعا من باز رحمة خدا سر ضيع معنوي. أو فرقة حميتنا بوناقا فچیتری تشت و شیرینتری تشت بيجي از مسلمان. كان في مكة مسلمان؟ الله. بچم فرق قلق مبتدع تشيبونا ها؟ أشعري وماتريدي والشيعة ورافضي وقرامطة وعلوي ودرزي تشيبونا بر. فتنافي خدك السلفي. فباشتري تش بيجي از أهل السنة ما؟ از مسلمان مش أهل السنة والجماعة بيراي سلف درم. أنا خاشر وشيرين تريد تشتا. وكل من مشى على طريق السلف الصالح الرسول وصحابته. أبا معني ابن باز الحمد لله. طيب هر لسر رأي سلف هر رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته. وكل من صار على منهاجهم وهر كسك لسر منهاج وان هر. فمكرني وأنا رأي وأنا قوتني وأنا تفسيري وأنا. هذا هذا منهاج السلف. هذه بعض المناهج وعلامة الفرقة الناجية. أو هندق منهجية وكان علامي أو الفرقة الناجية أو بشي إيسر كفتن. وبيجا إذا بيشتغل ما أو قلتني من اللي بيش لسر برتوك وعقيدية الفرقة الناجية. إي هو الطائفة المنصورة مذهبي سركفتنا حطني أم ببن جواع عقيدة إن شاء الله تعالى. فبادر بحث زكاجة ما هي الطائفة المنصورة؟ تشي أف مذهبي سركفتن. Kî ne ev kesana? E Pêxember aleyhî salatu weselam gotî la tezalu taifetun min ummetî. Kî ne? Her kes dibêje ez im. Bes werin. Werin binêr ka kî pê gotinê Pêxember aleyhî salatu weselam derreya. Kî muxalefetî Pêxember nake û kî pê muxalefetî sahabe nake û kî muxalefetî Quran nake. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Pêxember aleyhissalatu vesselam got لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم حتى يأتي أمر الله. Yani taifek ser taifek li ser heq dimîne ji ummetî Pêxember aleyhissalatu vesselam û çi derarî wan kes nake gavanî wan bişkîne. Heta emrî Xweda were. Heta mirin were. Heta rojê qiyamet were. Ser heq dimîne. Atî xiyan kirine. La yadurruhum. Zerarî wan nake. Kî wan bixezîne yan kî wan bişkîne yan kî gotin ez wan re bêje. Me dike ewt ewt. Heq em pêşiya me ye. رواه الإمام مسلم رحمة الله عليه. وبيغمبر عليه الصلاة والسلام قلت إذا فسد أهل الشام فلا خير فيكم. كو خلق الشام فسدين چه خير ودنينه. طبعا أهل الشام نه بس أفا سوريا سري ودها شام مزن بو شام جانا مصر بو لبنان وفلسطين و... وأردن تيدا بو نولا بو هنا أنا پارچه پارچه بو هنا أنا حكمي سايس بي كده أنا جيان دكنا خلق شام مزن بو نولا بو ولا تزال طائفة من أمتي منصورون وطائفة جو أمتي من من سركفتنا لا يضرهم من خذلهم حتى تقوم الساعة. چه ضرري وان كسنوك كي خذ جوانا ربك يعني كي وان بحاول يعني بشكينه نظر وأنا دبين سر حق حتى رجي قيامته. هذا بلقية چي جماعة؟ بلقية اف ولو بمني حتى رجي قيامته. مع انه شغل خلق يعني تحاولن له افضل ما واكي وند بنوني بس ما يا ما يا فرقة أو فرقة ما يا المنصورة الطائفة المنصورة. ما يا. فتل لازم جوان بي. كر لالي نمينا كور نمينا. نبا كور وكر ولال. نا ونبا بوتش. از بحثي چه دكما بحثي جافاناكما از بحثي دلادكما كوربون نبچاوا بدله. دقاوا بي حقنا كفي. بيكتني تباطل تكوري تحق ديتي تحق نابية. نابه؟ پوچبون چیه؟ بلاشی تایا؟ نا. دیسا پوچبون تگاوا دوره حق نری. اوه. ما چه چه کرده به؟ چاو دل کرده به. دلی مرو کرده به. و حشک ده به. ولا تگاوا حق بین پی حق را. مري حق بخذه بلقاه تنا بس هي خلاص. لا لازم حضر بلقاه. حضر بلقاه فكسي حق ناخذه. طالب الحق يكفيه دليل. يحق دخذه دليلك بلقاها بس هي. بس والله طلبين حق حضر دليل نابه نابه. نا كفار قريش. شغل بيغمبر دعي وانكر. أبو جهل أبو لهب أسلمي نا حق دي ونذكر حقه وبينا شو تديت أفايا مثلا أفايا بيكتني تحق أفا باشا. تتقافى شافيخا بجري لسر حق دلي تكورة دل كورة. طيب. قال ابن مبارك عبد الله بن مبارك رحمة الله عليه دبيجا لسر با طائفي إيسر كفتن. عبد الله بن مبارك سرون كيد دبيجا كينا. ها؟ قلت هم عندي أصحاب الحديث. أفال عبد الله بن مبارك جاء أفال جمن أصحاب الحديث. أفي كسي أصحاب الحديث الحمد لله أم بحديث در الحمد لله. أم قلتيني كسا أنا كم بيش قلتيني بيخبر عليه الصلاة والسلام. أفا أصحاب الحديث. نعقل ونظم شيء وفلسفة وفلسفة. نا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. والله الربا ونظم شيء سبحان ربي. وعالم فلان قلت يا حلالة الله أكبر. Tu dixwazî rîbe helal bikî alim fulanî gotiye maleke bi qerd bibe? Meqûl e? Eqûlu leke qale Resûlullah ve teqûlî qale fulan. Eşim pêxember gotiye, tu bijî filan gotiye. Ma filan pêxember e? Wehî ser filan da dikeve? Delîleke qati heye, rîbe heram e. انتهى الأمر. سمعا وطاعا يا رسول الله. هذا أصحاب الحديث. وقال البخاري رحمة الله عليه بخاري دبيجا علي المديني قوت هم أهل هم أصحاب الحديث عندي. علي المديني كيا شيخ البخاري على فكرة عالم جمزنا رحمه الله سربا فسر الطائفة المنصورة دبيجا أبا أصحاب الحديث. قلت أحمد بن حنبل دبيجا أحمد بن حنبل دبيجا إن لم تكن هذه الطائفة المنصورة أصحاب الحديث فلا أدري من هم. هكا أف طائفة منصورة نا جاء أصحاب الحديث بن خلك حديث به أنظم كينا كينا يعني. فلا أدري من هم أنظم كينا. يعني طائفة المنصورة أصحاب الحديث. طبعا ممكن يكون بيجا إيه والله صوفي شي حديث بن إيه صوفي حديث بن بس هل يا ترى صوفي قلتني بيخمبر دكن بشيا قلتني شيخ خا نا. ها بنرى والله شيخ فلاني إمام فلاني. الله سبحانه وتعالى قلت بيخمبرها طبعا فمكرني علماء أكيد لازمة. بس نا يعني قلتني علماء تيكي بيش قلتني بيخمبر واكي مثلا شو غزيرون خالك هيا؟ ربا حلال دكي ولا عالم فلاني فتوى ده. سبحان الله العظيم. ها الله بجاء فأذنوا بحرب من الله ورسوله. حجر ون برندن فإن لم تفعلوا. فأذنوا بحرب من الله ورسوله. حرب شر. قال خدا وبيغمبر تشري واندك يا. تعكسي واندك يا. رجع قمت آل كاري خبكة. فكتب كده بريتاي حرام مالتاي حرام تبري. باري كاري تبكي. كاري وبلا شيخي تشتروتي ورا ورا. ربا حلالة ورا. بلا آل كاري تبكي. دعاة على أبواب جهنم أبا. أري والله. دعاة على أبواب جهنم. أو بنجوازينا داعيانا لسر دري جهنم. أبا. يقول الإمام الشافعي يخاطب الإمام أحمد. إمام شافعي بإمام أحمد دبيجا أنتم أعلم بالحديث مني ون باشتر بحديث ضانا الله أكبر. شو التواضع؟ شو النزمية إمام شافعي رحمه الله. معلم مثلا إمام شافعي. بس بني نتشاو متواضعة الإمام أحمد را. دبيجا فإذا جاءكم الحديث صحيحا فأعلموني به حتى أذهب إليه سواء كان حجازيا أم كوفيا أم بصريا. جاهر هاجر حديث وقت جوار راستا اجمرني في يعني اجمر بيجن خبر بدنا من حتى أسبي ببم وحديثة ببم يعني هاجر حجازة با كوفة با يعني بصرة با. التواضع يا إمام الشافعي رحمة الله عليه. أي والله. حفت تشتي حفتا إن أهل الحديث هم بحكم اختصاص في دراسة السنة وما يتعلق بها أعلم الناس قاطبة بسنة نبيهم صلى الله عليه وسلم وهديه وأخلاقه وغزواته وما يتصل به. لأهل الحديث يعني تشتغل بالطيبات جوانارا هيا بسنة بيخمبر دخونن وهر تشتغل بشتا بسنة واتي قريدايا هاو باشري كس بيگومان باشري كس سنة بيخمبر نازكن وهديوي وأخلاقي وغزواتي وهر تشتغل واتي قريدايا بجاني بيخمبر عليه الصلاة والسلام. فأهل الحديث حشرنا الله معاهم. أهل الحديث أم برزق إن شاء الله سبحانه وتعالى ما هو حشر بك جنة يا رب اللهم آمين. لا يتعصبون لقول شخص معين مهما على. Ve sema haşa Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Teasub, ser hişkî bi gotinî xelke girê nadin. Kî be bila bibe haşayê Pêxember aleyhi salatu ve selam. Çiqas meqamî berz û bilind be îmam filanî, îmam illan. Eksê gotinî Pêxember. Taban îmam filanî, îmam illanî ez behsa sofîye dikim çimkî ew gelkî teqdîrî îmamê xwe dikin. Li derecê xulû yanî ew jin dibijin îmam wan nûrû semawatî wel ard e eûzû billah eva bûye xuda ye. Ehl-i sunne herê em rêz hurmet ulema re digirin bes bi rastî em gotinê ulemayê xwe eger ne rast bû em nabin. Em nabin. Qif heythu weqef el qewm ve qul heythu ma qalu. Bisekine cê qewm millet sekinî. Bêje çi wan gotiye selef yanî. بخلاف غيرهم مما لا ينتمي إلى أهل الحديث والعمل به فإنهم يتعصبون لأقوال أئمتهم وقد نهوهم عن ذلك كما يتعصب أهل الحديث لأقوال نبيهم فلا عجب أن يكون أهل الحديث هم الطائفة المنصورة والفرقة الناجية. Dibêje eksî xelkî ne ehl hedîs dije hew gelkî teasub dikin bi şêxê dixerra û emmetê xerra û hatî nehî kirine ha. Hatî nehî kirine ser ve tişte. Taban Pêxember aleyhissalatu vesselam got yanî la tatruni yanî meqamî bilind nekin wekî Nesraniye meqamî Îsa berz û bilind kirî. Î kirine îlah. Fehîn çawa xelkên şêxî xwe mezin bike meqamî uluhiyet. Kema yetaasabu ehlul hedîsî li qewlin li aqwalin nebî. Yani hani xelk taassub Ser hişkbûn bi şêxî xwe re dikin gotinê şêxa wekî ehl hedîs em teassub li gotinê pêxember aleyhissalatu vesselam dikin. Nabe yaxî. Naam teassub ji bo gotinê pêxember erê hedîs sahîh erê. Bes na gotinê ulema la yaxî. Je fela eceba û ne dûra û ne dûra ehlul hedîs ew taifeyê serkeftin bin û hew firqayê Serkeftin bin. Allahu Ekber. Çima? Çima? Çimkî li dû Pêxember aleyhissalatu vesselam derin kî pêreyê Pêxember re pêreyê Allah dere. Ev ê mesela. Heft dice yequl el-Xatîb el-Bagdadî fî kitabê. Xatîb el-Bagdadî kitabê xwe de dibêje شرف أصحاب الحديث ولو أن صاحب الرأي شغل بما ينفع من العلوم وطلب سنن الرسول وطلب سنن الرسول رب العالمين لوجد ما يغنيه عن سواه لأن الحديث يشتمل على معرفة أصول التوحيد. جاء خطيب البغدادي بجاء أجر أصحاب الرأي أصحاب الرأي هنا أصحاب القياس وبرتري وانا مذهبي حنفي براستي يعني أبو حنيفة معروفة سالفة قال أهل الرأي براستي. بلا بيجن بلقاه نقشته أبو حنيفة باشا طيب بلقى جيشت الشافعي طبعا جيشت أحمد جيشتي چونك أبو حنيفة دور بو العراق دبو طيب خلكي بيش هاتني بلقاه نديتن شافعي نديتن أحمد نديتن خلال نديتن علماء شو سنة گەرەگە ئینسان گاڤانی بەلگە ببینە بهێلە ئینە بەلگە راکە خلاص نە الرأي و نە قياس. هذا يا مقصد. بدر دبجا الخطيب البغدادي دبجا هاجر أصحاب الرأي أو خلكي رأي نريني خا يعني قياسي خا دكن بيشيا كتاب السنة دبجا هاجر واكسانا بشغلنا بعلومي علومي سنني بيغمبر عليه الصلاة والسلام وحديث جاب بخد يعني نقد بخدا بس اجمن از بيجي بخدا نلازمه وان بوا رأي نلازمه هاگر تو حدیثی پیغمبر لبر بکی حفظ بکی و حمی جمع بر و قرآن پیروز جمع بر ایشی تبرأي چاية ممكن اجتهاد هذا نعم. İctihad heye ez bawer ez bawer dikim ictihad heye. Bes ne teqdîmu re'î ala en-nas nebû. Na çiqas cem ehnafa heye re'î belgeh serwe tune. Tune belge. Gelek tişt hene. Taban naxwazim mesela vekim xilaf. Ez am Kurdî me gelkî ehnaf hene. Ez bi xwe bere Henefî bûm bes nihanê elhamdulillah Henbelî me. Em pê heq derim rastî ne Ehmed bin Henbel çima em pê wî derim mesela? Çimkî em dibînin hew pê Pêxember aleyhissalatu vesselam dere. Taban Şafiî şî û Malik şî. Hemî gotinî pêxember cewano ye. Hemî belgeh li cewano ye. Pêxember wilo kiriye, pêxember wilo kiriye. Pêxember wilo gotiye, pêxember wilo gotiye. Bes ne re'î, li cem Ebu Henîfe re'î heye, pir. Fa em keseke, yani em pê belgeh derin, ne pê re'î derin. Ava ashabul hedîs e. Ev ashabul hedîs e. Ew sifata te da hebe, tu ji ashabul hedîsî. Re'î çeke û gotinî pêxember wîne. Ehsent ve cezakallahu xeyran. Bila tu ji ashabul hedîsî. Cê çimkî hedîs hemî tiştî usulü dîn tê de heye. Hemî tişt. Her tişta lazim e te. Xelas ne lazim e re'î. وبيان ما جاء من وجوه الوعد والوعيد. بدر لازم شكل بسكني وتركيز از دخوازم تمام گوه قلقي باش بده من وبيان ما جاء من الوجوه من وجوه الوعد والوعيد وصفات رب العالمين والأخبار عن صفات الجنة والنار. أنا لجم أهل السنة والجماعة الوعد صوزي الله سبحانه وتعالى والوعيد عذاب وعقوبة الله. فبدربنا دبش يك نافخة مرجئة گوتن حتى کەسە گوناها بکە خرابیە بکە دام دلی وی پاکە دام بژە لا اله الا الله مشکلە نینە باهشتە یەک ڤەدەرە واڤە دیت ئەف چییە الوعیدیە نا گوت کەسی گوناها گوناهی مەزن بکە مخلدا في النار. أهل السنة والجماعة وسط نيفانا الله سبحانه وتعالى وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. أعمال تدايا مرجع حتى أعمال تنبه. باور مندي. أصلا الجم مرجئة الجم مرجئة. كسي مؤمني نهارا في دنيا وجناه بار به گناه کار به یعنی گناه دکه. ایمانی وی و ایمانی جبریل و ایمانی وی ایمانی ابو بکر یکه. لجم مرجئه. يعني جاك ده يك جار خرابن يك جار خرابن. فالوعد والوعيد قالكي مهمة مسألة مهمة. فأما أهل السنة والجماعة أم بجن كسك جناها مزن بك ليس خالدا في جهنم. لبن مشي الله سبحانه وتعالى رجع قيامته. إن شاء عذبه وإن شاء عفى عنه. بدك تش لمشيئة الله سبحانه وتعالى لصاحبه كبيرة. وكسي بتشوك شدك لجماعة وش عذبه أو عدل الله. طبعا. والوعيدية هات. طبعا الوعيدية خوارج على فكرة. الوعيدية خوارج. الوعيدية هات ترس تنبرن. جمع سنة ترس حسكرن رجاء. طبعا أنا رجاء دكن. مرجئة حسكرن تنبر. ترس راكر. خدای چه بترسن؟ طبعا خالقه چه نترسن أم. يخافون ربهم من فوقهم. طبعا إله عظيمة. لتج حاكمي فدنات ترسي درو مرجئه جرجفي. بس أمنا حسكرن وترس ورجاء. لجم وعيدية ح... ترس تنها جم خوارج. Tirs tene ye. Qaîdê wan tirs e. Reca tê de nîne. Û cewan keseke guneheke mezin bike cehennem de xaliden muxalleden fîha ebede. Ya. Weîd te nebirin, meselî we'd nebirin. Tabi mumkin kesek guneheke mezin bike, zîna bike. Bitûbe, wallah ser wî bitûbe. Qul ya ibadiye lezîne esrafu ala enfusihim la teqnatu min rahmetillah. Xweda got. Kesî guneha bike wî gunehî mezin ha zîna bike ne yanî bûye kafir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dibêje la yeznil mu'min ve huve mu'min. Yani kêm îman e. Hîna got ve huve kafir. E kêm îman e. Wekî Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dibêje La yuminu ahadukum hatta yuhibbe li axihi kema yuhibbu li nefsihi. Ne yanî îman wî tune. Kêm îman e. Kêm îman e. We fam kir? Kufir ne yek derece ye. Derece derece. Ev qusir min ev bikin ser ve mesele ez şirove dikim min gelkî dirêj kir. Bes çimkî hûn destpêkirina wan e yanî hûn mubtedî in destpêkirinê ilm in. Hûn fêr dibin e. Fe lazim e weşta hûn zanibin. Teyib. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem jî got Sibabul muslimî fusûq ve qitaluhu kufr. Yalla. Yalla. Çi ye yanî? Hal yanî kafir e? Na, kufr ni'me. Kufr ni'me. Ne kufr ekber î mezin e. Tayî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got kî bi jinî xwe re xew bike ne cê Allah gotî ne li pêş re li pişt re yanî faqat kefere bîma unzile ala Muhammed. Li vedere ne kufrî mezin e. Ne, ne kufrî mezin e. Kufr ni'me. Ne xerece min el İslam. Belê gunahê gelkî mezin e. Bes ne yanî kafir e. Ne yanî kafir e. Fa kufr derece derece ye. Wekî îman derece derece ye. Müslüman, mu'mina, bula teqî, neqî îlâ axirî, xefî. Ve jî fisq heye, kufr heye. Wila mesela. Fe tim tu gavê tiştekê bibîsî lazim tu fam bikî. Dibe tu fam bikî tiştî tu dibîsî. Nabe ayetek ji Quran bibî, mumkin ayet xas be tu am bikî. Nabe. Dibe tu zanibî çi ye meselê ve ayete. Ev hedîsa behse çi dike ya? Wekî va gotî kufr ne yek derece tene ye. İman çi ne yek derece ye. Fe el el-weîdiye vel murciye bi hev re elliqîn ser ve mesele. Ve mesele hev re elliqîn. Ve ehl-u sünne vel cema'a wasatun beynehum. Ne xulû û ne irca nabe. Ê merî murci heta kesek nivêj neke û heta kesek kufir bêje ji dam dilî te mutmaîn nebêle. Wekî hene sufî hene xelk sufî dibêjin ji hedîsê şîrîn belgeh ne lazim e. Allah! Kes tune were li devê texîne. Fehada mesela berekallah fîkum. Her tim cema tirs û reca û hezkirin heye. Û ca wesîfatu Rabbil alemîn. Çimkî xilaf gelkî mezin e nêv murcîa û mu'tezîle û ehl-i sunne ser sîfatu Rabbil alemîn wekî Allah subhanahu ve teala ji sîfatê wî hez dike. Yuhibbuhum ve yuhibbuneh. Yuhibbuhum ve yuhibbuneh. Sîfatul hub hezkirin li cem Allah subhanahu ve teala ye. Rida, Ghadab heye ve sifa. Fe em va sifa isbat dikin. Bes na, yana isbat nakin. El Mu'tezile isbat nakin. Bakî ru'yetullah dîtinî Allah isbat nakin. Hmm. Tehrîf dikin. Wal akhbar an sıfetul cenneti wekî me ji we re gotî yanî me şirove kir ji we re me got merî guneha bike biçûk jî tê hesabkirin û gunehî mezin î dike nakeve cehennem. Xaliden fiha yani qasdê min. Na her tim tê de dimîne. Min rehmetî Allah e. Eksî murciya gotin na heta kesek guneha bike hawşî dere cennete. Nabe wela. Gerek were muhasebe kirin. Wê hana şî xalas kirin yana el mu'tezile. Yallah cehennem de bixel de. Baba bi rastî eksî muxalefetî sunnetî Pêxember aleyhissalatu vesselam. Yani Pêxember negot xaliden fiya sahibu kebîra. Çimkî heger tu bû taballahu aleyh serahaten. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا خلاص فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. الله صار وأنت توبة هجر بتوبة توبة نصوحي وراست تكيد حاطة بيجي خالدا فيها. بس أبا نلبى درام بيجن علمي الله عز وجل أم نظن بس نكري بيجي كسك جناها قالك ديك تبيجي أبا والله خالدا في النار أبدا. هرتمي آقر دمينة لا بارك الله فيك. لا تحت مشيئة. هرتم لبن مشيئة الله. صاحب كبيرة بن مشيئة الله. مري زينة بك مري مشروب بخه نا كفر بشرط جتنه هاجر استحلال نكريه نبوتي حلاله. هاجر يك تغارة تغارة حلال بك أبد كفره. دام استحلال نكريه وجود الضعيفم هين مسلمانة. هين مسلمانة. فهم بس نم باورمنده يعني نه إيمانك كامل. نم مؤمنة تقية. نا نا. عاصي فاسق. نعم. بس مرجع لجا مرجع مؤمنة. جبر دلي باكا دلي باك ولا ناك برستي. دلي باك ولا ناك. هاي قررت لك باكا المهم ما ادريش كيف بس بحس جوار بيجن فمثلا وما أعد الله فيها للمتقين والفجار. بحث الجنة و أقرأ إن شاء الله سبحانه وتعالى ج باورمند را حاضر كريا و ج فجار را حاضر كريا. كسي تشتي خرابي دكن. وما خلق الله في الأراضين والسماوات. عرض عزمان دا خلقان ديا. وفي حديث قصص الأنبياء وأخبار الزهاد والأولياء والمواعظ البلغاء. يعني چیروکی هاتی گوتن چیروکی پیغمبرا و أو اخباری لخلکی زهادی گلکی عبادتي الله سبحانه وتعالى دكني ودنيا فروشتني. وأولياء الله يعني بحث موعظات ومشقاري بسورانين بيجين ومشقاري يعني مواعظ مواعظ. مواعظ تا للإعاظة يعني وبرا بيرياتا تشت تشخد تجبير كريا دلي تحشك با يك يعني قلتني بيغمبر عليه الصلاة والسلام قلتني الصحابة صار قلتني تابعين دلي تمرو نرم دبا يعني أفا المواعظ يعني. وكلام الفقهاء قلتني فقهاء وخطب بيغمبر عليه الصلاة والسلام معجزة تيوي وتو تفسير قرآني عظيم دواتي قلتنا. يعني وما فيه من النبأ والذكر الحكيم يعني رسالة دهانا أو ذكر داني يعني حكمة وحكيم. وقلتني صحابة أحكام محفوظ ياتي قلتني السروانا. وقد جعل الله أهل الحديث أركان الشريعة وهدم بهم كل بدعة شنيعة. والله سبحانه وتعالى أهل الحديث كر استوني شريعة وهر استونة خرابج أهل البدعة إشكاندن. فعلا. فهم أمناء الله في خليقته. أو كسي أمانتري كسن لسر عرداء أخذ وان خلقا دي لسر ملته. دروا ناكن سر بيغمبرا. Bêbextî nakin, bid'eta çê nakin. Wal wasita beyne nebî ve ummetî. Ha wastana nêv pêxember û ummetî wî. Na wasta nêv Xwedê û pêxember. Na na. Erd û ezman na. Ehlul hedîs niqalul hedîs. Hedîs neqil kirine. Ji pêxember heta vê ummete. Fe eva eva navê xwe wastayê dunyayê na wastê erd û ezman. Na. Çimkî em nabêjin wellahî wasta nêv Xwedê û xelkê de ye. Tune ji bo were şerhkirin yanî. Belê wel mujtehidîne fî hifzî metnihî. Ew kesî gelkî îctîhad dikin fi'len şev û roj xew nakin ji bo hifzî hedîs Pêxember aleyhî selatû weselam bikin bikin. Belê û rey wan nûrahî ye û fedlî wana mezin e. Ve kullu fîetin teteheyyezu îlâ hewa terci'u îleyh. Her fîetek dere hewa vedigerin wana. Çi reyê we ye çi nerînê we ye hetanî şîa ha şîa belgeyê wan ji sunne mirine. Şîa şev û roj şerî şerî mislimana dikine belgeyê wan rast tune heta pêxember aleyhî selatu weselam. Subhanallah. Fa yani axir şî dibêje ya eno nerînî mero lazim pê pê pêş gotinî pêxember aleyhî selatu weselam nere û tu pê nerînî xev nere dam gotinî pêxember aleyhî selatu weselam heye. Û kesî şerî wan dike Xwedê piştî wan dişkîne û kesî dijminîya wan dike Xwedê wî şermezarî dike. Allahümme ec'alna min ehlil hedîsî werzuqna el-amele bih ve muhabbete ehlî ve munasaratil alemîne bih. Bih. Ferz dike ji Allah subhanahu ve teala me bike ji xelkî hedîs û rizq me de em vere em bikar bikin em ji xelkê wan hez bikin û serkeftinî wan bikin li ser ve ummete Allahümme emîn. Heta vedera bisekinin û piştî wila em behsê tewhîd û enwaê tewhîd bikine. Cezakum Allahu xeyran ve barakallahu fîkum. Pirs dikim ji Allah subhanahu ve teala min we fêr bike û ve emale ji me re nî bike eme ne ser me yanî bila bi me re be ne dijî me be. Allahümme emîn. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.